Hei tid, så vi atter her ved noen nødgen parste av Hjertamal. Og vi som vant, Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg får bare si hjertelig velkommen til Hjertamal. Og alt sammen så får jeg spille, Paul, hva vi lykker hånda hjertet i det. Jeg var sen rådtidgen i morgenvis, når goddomlig egenløyka til at tryggvant, og i egenløyka ved Kristus. Og så var det et her vers i 4 Korinthbrev 12, et eller annet 2 vers, vers 24-25. Men god til å sett lika, men så ser man at han gav tog som minne hever at tøya større høyer. For at det ikke skal være avsamlig likam. Men livet det var lykka, omsorgan, hver 4 år. Det egentlig avhverst at jeg har også om. Ja. Hvordan han har sett likam, så ser man det. Akkurat. Ja. Og så tog jeg til røysen vi vers 12, va? Nei, 12 kapittel vers 26. Her lukker nå en limer, lukker alle limer vi. Og hever en limer, og ver en limer høyre av vår. Gledast alle limer vi. Ja. Så her finner du at det er den øynløykene, altså i Kristi likene. Ja. Det vil si at det høver likansens til verka. Og sørger for at han så til han som så er minnig at høya for mer høyer, så har alle limer lykka omsorgen for hver. Ja, at egentlig alt. Og det er ikke det verste, det sier faktisk alt. Men nå det til likam Kristus her. Ja. Og limer hver for seg. Akkurat. Ja. Så vi tar arbeid beie for okra egna limaskapet. Av likamnen. Og for ødel likamnen. Ja, og samtidig så vi det hva vi gjør, hvordan vi altså med de ødel mennesker. Hvis du ikke dette, med de ødel mennesker, så det aldri ikke det med det tøymon som han tar seg om her. Altså, som og allika med hans her. Og ofte det vært så avhverst i min løyve, det jeg vet ikke mennesker, at jeg tar seg vidt det som om de høyre til lika med oss. Akkurat, ja. Ja, at han har hatt. Og det det som jeg var spurt med, hvordan var det auto i. Og det som jeg har sagt, at det gjør det ikke. Og i hver føre en løsning, og i måneden hatt jeg vært etter det. Et eller annet som jeg føler Herren vil ha med å være. Det at, hvordan skal vi ikke alltid til at du er til like om Kristus? Altså, noen årsøk for at jeg ikke skal alltid det. Og så ja, men vi kunne kalle om du kjærst. Akkurat, ja. Det som du nok skal være. Så det kan godt være det verste. Utan at du helt det selv. Ja. Og særlig hvis det mennesker som ganger negativt sin kjenslon. Hvis kjenslene negative mot den tryggvande, så det nok så strever vi å gå til seg selv som tryggvande. Det har vi også opp det, ja. Og i min tjenest. Og ofte sier henne andre at nei, det er alltid skjer være. Nei, det er ikke alltid. Det er ikke alltid det at de alltid ser være, men det er mer den veien at de beundrer de som i arves enn de selv er, og aggressiv likame. Og så får de alltid, nå kommer han til å alltid se løy til å tøye. Ja, akkurat, ja. Ja. Og i grunden det at det størst løgn de hadde til, som heter Kristus og Jakob. Kolossbrev sier at det vevndorderne. Og hvordan kan du vite om vevndorderne en menneske, eller at han ikke
Du kan ångas vita då, alltså självor. Alltså. Nej, alltså det är huxat om det här tøyna ta i Paulus var uppe av døvene, så var det ikke kjent til vanliga att det var flera imiska samkommer i samma plats, ja. Något annat var så till att jag såg av det i första kapitlet i Korint att de hade hoa balkat sig upp och i imiska balkar, ja. Allt efter hva person det ska mest, ja. Men och det här var vi nu jag alter vant och vi att det är så där imiska balkar av sikvand, ja. Och det är kan man säga. Vi får inte brøtt så eller nekk på det. Jeg vet helt ikke om det løser jeg røyne brøyta til. Det alt kommer til alt det snur seg om, det det som innvortes, og ikke for en enkelte menneske. Og ofte halte jeg til at jeg mister, jeg vet ikke hva jeg kan si, læresetninger eller påstander til den imiske balken, at her blir nesten meira tydningamikler enn selve sannleikene og i Bibelen. Og så fer man til at man, ja, altså jo, jeg vet godt at det hatt stenter og hatt rett, men jeg må tenke litt til sammenhengen som jo, ja. Ja. Og det er alltid ikke at Paulus kjenner han ikke til. Nei. Men framveg så det her verlig, det han sier her, at i vers 13, her sier han hemmelighetene til, altså, hvordan kan bære til å være ett likame. Og det han sier, tog vi einon anta, hvor vi jo alt døpt at være ett likam. Anna kvørst vi nu jøter eller grikkar, sjæl eller frals, og vi tar alt finnes ein anta at drekka. Så hemmelighetene, landamal og i øtlenes nere, det atter en affær, heile i anten. Og det kommer vi ikke sånn om. Og jeg sier ta at det at vi har døpt å være et likam, at tøytningen ligger eisen ut i at vi kunne fungere som et likam. Og her hele anden atterlandemal. Altså han den som ikke skiller i midtelen, hver man hører til etter menneskelig mening. Men at man och i andan alltså det han som häver detta här att omsätta ett ondfulla likam som heter likam Kristus. Ja. Men han säger det att man ända vi här och han säger vi tar öll finns ein anda att dräcka. Ja. Så det liksom en näga avhaltande, endertakande konstant, alltså vi själva eisen involverade ut i att det okra kjelta. Det Guds ande själva. Ja. Att det var nettopp det som tentrar med fyrihetsner av vera av Kristi likam, att det var en ante, alltså god ante innan. Och att vi som vi ankom för anlit någon avspeglat orkot, vi var ombröjt som en mynd. Från år till år som färran och i rant. Och så tar vi så tjänast, alltså det är oj Jesun. Och tjänastan oj Jesun, att avspeglat orkot. Ja. Vi tjökt någon löjve. Men det är inte to som sätter fyra, nu ska det avspeglat orkot. Det är han som ger till vers. Ja. Akkurat som man säger i Filippra 2:13, att god är han som viskar och utik och väja vilja och viska efter gåva vilja så. Ja. Och är nog så sträva vi talta verset att ta en tyn alltså. Som du kanske kan läsa upp bara. Och i 4 Korint. Men här är Filippra 2:12. Ja. Den tar sig om hans vidskift. Ja. Her man sier, en så tid til elsker må alt du hava være lojen, så arbeid ikke bæst som tar var tjatikon. Men oppat nek meira nu vi ikke tjatikon, vi øtt og bivan oppa frelsetikkara. Tøy god han som virkar og itikon. Bæg at vilja og at virka etter gåa vilja søgn. Det ikke lenge siden vi nevnte at her, og da kom start.
Ta kanst du nettopp vi har sånn her talta versen. Ja. Og tenkte det at et la banta til ta 13. versen, ja. Og det var noe som det har flatt i iver sammen her på en av veien. At ja, det tog jo. Det tog jo vi skulle. Akkurat, ja. Ikke tog at vi må og fire at, men Nei. tog til en verløy. Akkurat. Ikke fire at, men tog at. Tog at, Ja. ja. Ikke, ja. Akkurat. Og til en måneder. Himmel var i måneder. Ja. Det sånn det kom og sånn. Og det kommer at mestja okkara liv, for jeg fætan av her som bavon, vi som tryggvand i hava. Så blev det fire at, så blev det øyla strava. Det gonger om. Nei, Det blev ikke verløy. nei, det er akkurat det. Men hit verløy. Det er nemlig. Og verløyden vil standande om til sviker ut og ja. Her råknar det til, altså. Og her råknar seg det til alt det som er bra og stender at vi og jeg tror ikke å si at altså, menneskelig at det er det omøvelig. Pura omøvelig. Men antallig er det velmøvelig. At de år Kristus bor i ryggen med nokkere, så får jeg da synt og spille innslitt og gjørs nokkere for god. Ja. Og til det her er det ligger da. Det den harmonier vi han som gjør til at alt det utenfor, alt det kjønnelige, brøytes innanfra. Og så var det lagt merke til det. Tog til han, og ikke vid. Det er akkurat det, jeg tror at det er kanskje om du nevnte det som fyrre til at det er så merkes da, 8 år, etla, eisne vi åren, men det ligger 18 fyrre, ja. Det er merkes av mennesker. Ja, det er det mest hver vid altså. Det er øyla avansera i skapningar. Ja, så i grunden fungerer vi ikke som skapningar gods 8 at det godomlige er valtande. Altså, man. Så jeg gav gav at folk kommer gav i roman fra, og kommer nye fra feiløsen, som ikke brøyting etla, skiftande skudd, så. Og så sier han at det er 2 vers, altså Jakobs brev 8-16 år. Så jeg vil jeg så inn og fattig nok om vi sannlagsåret, så vi skulle være fromgrav og skapning kanskje. Så nu er det sagt. Ja. Og jeg minnes første fjerde at det er lesatt, altså, jeg er fromgrav, ja, og i Kristus. Er stod reisen fromgrav. Så det var det samme likam. Ja, det er akkurat det. Ja. Ja, det er... Og tog er det at Jesus sier at det kunne gagna til færre borster. Til færre ikke borster, så kommer han til stiltekka. Men til færen skal sende til han, og til han kommer skal han samføre. Heimen. Sint rattvis jo det. Om sint, og det trykker seg med. Om rattvis, og jeg er færre mun, og til så kommer ikke langt. Og til er vidt. Utan at man skiljer seg fra henne, og til det man gjør selv. Det er bare så sier han da. Ja. Og om det er ondt i høvdingen, er vi resten av mer dømt. Altså han er dømt. Ja. At det her mittast det her om rattviset, det er øyelig interessant. Helt en standande, altså. Og så det som jeg vil undra meg, lykke til at den mittelen har ikke kjent låren at det er det her at god være takk som er Kristus er. Alt og løyre og fram til sier. Og hver en steg er litt enga, gav enga kunnskaper som åpenberes vi og. Så sier han kvitt, og vi der gav vi enga Kristus er god. Ja. Og vi der det med deg som frelsfæra, og vi der det med deg som fortell oss. Frelsfæra er vi den enga fra løyve til løyve. Og her er enga fra løyve til løyve. Han viskar motsatt at han som ikke øyer det. Så satt som han lunches, eller så satt som at han nemer vi han og fære han. Vil jeg øye det sammen? Ja. Man tar vera slekt via det her som tar i Peter ver valsignauer viser her øyle veiene som han hever. Han reagerer på altså gaskene.
Vi har be Jesus færa fra seg, tog sintige med avra. Altså han lukkar som ser sin egna sintige tilstand, ta i gaska gods ver åpenbæra fyrorna. Eisne det han sier til at ikke for rattesvers vidt at det gjørs. Altså, til sted og legge til grunn da. Nei. Men etter større miskonsøyne. Ja. Alt det tilslått i okken. Og tilslått i okken. Så å si, enda litt, altså. Ja. Og det var sikna. Det virkelig var sikna. Ja, det en av standardene. Nu sunnedagen så ble vi begynt om at tala for en annan som fikk forfalla. Og det så var i tjej i morgon så spalte jeg bare til out. Jeg har alla tisdag fram til altså i morgon som jeg har ta sunnedagen stein 4, ja. Og jeg skal lukka finne oss fram her. Her det. Og ta var ut fra faktisk fra Filemon som det største vi at det her at det bedre at vita enn at gita. Det hører man ofta og i heimen det altså at ikke kan bare gita om et eller annet. Du må finne det ut hvordan henger sammen. Og som tryggvande så det omedelig viktig for oss at vi vita. Og til la Paulus helt øyelig tungt av hjertet. Han sier her, vi nevnte det nemlig, jo, det nemlig senest vi nevnte det, og det her det største. Han sier her, og vi kan lese fra 4. verset i Filemon, her sier han, jeg tar ikke god om en alt å ta i minnes til, bare når noen vi tar at jeg hører om kærlighet, at hun og trunna, og til hevel Herren Jesus, og din heilige, og så Paulus bier om til at felagsskaper tøyn og trunna, kan være virksomme for Kristus og gjennom fotla kunnleika om alt det gåa som utikken Og så får vi her til Kolossebravet, her som Paulus sier at jeg vil til å vite hvordan jeg strøy jeg vil ha for tikkene, og for teg i Laodikea, og for alt som ikke har sett annerledes mot i holdt noen. Og så kunne det gjøre som at han ber om samkjensle, for at jeg har sånn ekstruja, men det var slett det at det som var bådskapen til hånden var fire at gjørst og tarra skulle være trøsta, så det var knytt sammen med kærleika, og nå fram til atlan rykdom hinner fotlo vidsvisso, til kunnskap om løndarmal Kristus, løndarmal Guds som Kristus. Og det altså, det virkelig så tøtninga mye for oss at vi hjelp hele andans få ljøs iver til året som skriver oss. Så at vi bæg okra gjørster, okra vit vil fyllt vi kunnskapet om ham. Så at han sier at eisen her i Efesbrevet, nå las ikke det her, men i Efesbrevet som 4, for at det ikke skulle være liksom tisen av foton, eller være kaste her og her, som han sier her, lumpa i snilt og mennesker som ikke har vært her uiser at bare en regnet bådskap fram fra herren. Ja, det er også om det som vi kjente vi er sånn. Egenløkene vi tar i Kristus. Ja. Så sier vi tog, så hvis du nå så langt i film og brev og noe her. Som tog les fire fellesskaper, tøyen og i trønne kan være virksomme for Kristus, og innom fotla kunnløy kommer alltid gåva som vi tar ned. Så sier han, tog stora glede og trost her vi finnes av kærlighet og tøyen, og vi tar gjørst denne høylov, lukket av her bror. Og ta et henter og i løyven noen etter her. At du kommer til de mennesker som trønner veldig at det lukket. Og så oppdaget du at hvordan det vil ha lukket i. Og så minnes du hvordan han høyter ferie miskunnar. Han høyter godt allra trøstar. Han som trøstar åkken i alle sångklokker. Fire vi skulle komme. Ja. Lukka. Vi skulle komme. Til det simensko. Og lukka deg. Og det tilstand til. Og så börjar omtranen att skojen ut och lövetorra.
Jag konspirativa. Jag minns en gamla bror. Vi kvalpa som ofta vidtjade till våra sår. Och han var sanjaligant så stöna. Och konan att jag sitter tjån och så var döttren här och nu. Så blev det hyrt på konan och så säger han och gåva. Så tog han i anten som tog var vöker säger han. Och bäge var högt upp i öronen. Och så plats han sitter inte och tvattla. Här säger han så vi han. Ja. Och men man bäst ju i tånalän och så bara och det är nota det ser man. Att älska varandra. Akkurat, ja. Men så Kristus älskar dig, ja. Och så gick han på mig och tog Paul kommer från Klaxvik, lycka hera, vitsa, bära, vitsa med sig. Men det var att han hade tacksam här. Och till upplevde det inte att han tog fest. Alltså det är inte möjligt. Så det är inne i hemmet torra som de byggde till. De som tar var given och så framvägs och allt det där. Uppbyggande och uttog, ja. Kjallsamt halt i vad jag till tacksam. Det valtande i lögn av människor. Ja. Det är faktiskt det som det är här i allt ligger. Det är det tacksam, ja. Och han säger här i Kolosserbrevet och kapitel här om att hur man kan växa uttryck va. Det är vi tackar dig, ja. Ja, det är trycken växer vi tackar dig. Så ja. Så vi stod så här tackar dig eller vi stod väter vi tackar dig. Så växer det bättre. Ja. Så ja. Så flyr det väl då. Det är akkurat det. Alltså ja, han jag vet inte hur det här är nu. Han säger en så tid till hava tid emot Kristi Jesus i Herren liv såles i honom. Det säger och näst i öland og være rådfest, og lete til å bygge opp i hånden, og stedfeste i trunne, en som tidligere lært, og vakse i henne, vi takker gjør. Akkurat. Ja. Det er et helt annet standard godt vers at det er. Og det som han sier, Judas er bra. Det er et Judas er bra, ja. Det er sjående Judas. Tjänar Jesus Krist och bror Jakobs till en kattla och som och älska och i god och färger och värvat Kristi Jesus. Alltså bara man också om att första vers. Ja. Jag grundar läge. Judas tjänar Jesus Krist och bror Jakobs till en kattla och som och älska i god och färger och värvat Jesus Krist. Miskon frigjør og kærløyke, fattelig til kom varfall og i lot. Altså det flyter bare. Tøyt er allianten som styrer hånden, ikke? Judas, når han skriver hese åren. Ja. Jeg tykker hans hjerte er vært fyllt av oss ned. Ja, det er vært fyllt av, annars er det spår til. Ja. Och så säger han till sjätten till älskav och säger han vers 16. Men tid älskav. Minst åren är ju framåt är det till alla av aposteln här och Jesus Krist. Och så framvägs. Så tar sig han om att spottar här, kanske sin egen listan och så framvägs, ja. Men så säger han att det är bara så läs. Men tid älskar och uppbygga till kunna höjda så tryck tyckare. Bygge och i hela andan. Så kommer det till utsikt och halta till konsolas och i kärleka gods. Ja. Nedan till boja efter. Nej, Herre och Jesus Krist till ävet liv. Alltså det bara flyter. Det är snacka som. Ja. Vi minns först för i hartighet här av det filter av andan. Så vi tar så ofta med filter av andan. Och andra säger till att det är från malen, andra slår.
ständer till att vi har filter och i andan. Alltså då vi det och i andan. Ja. Så till att vi har filter och i andan. Det var en tog då jag tillägna mig då. Det ska det till antivursten så åpenberingar kunskap om han. Om skilja vänner som kallar vi. Det är begreppen alltså är inte ägnar till allt alltså. Nej. Det är jag hade bara det här stäffest akkurat det här som Paulus säger här i 4:12. Men tid älskar uppbyggt tikkun och hela så tryckstickare. Bi i hela andan och Paulus säger och vi har öll finge ein anda att dräcka. Och de huxar om det innehalte och i trus som vi dräcka tar vi dräcka. Anda går så jag kommer. Det är alltså allt det som har vi kärlekan att göra. Ja, allt ja. Ja. Det är så ofta har citerat att kärlekan går så uthälter och i görsten okkara. Vi hela andan som vi nere. Så det är en det är på något mått är mestlig värld eller tillvara som vi lever ut av vid hittar någon om och hvis man huxar om kvart och i fyller mest och underhållt i det. Vi glöms och sjönvarspel. Så det allt faktiskt det över till avsnitt. Det är allt vi rastliga göra och ötta och skapar ötta i människorna. Vi mun till det som hela anden tillför och en människa. Det var i Kyrkot i Bultman kom ett uttryck fram 8 år. Alltså. Och det är så en psalm. Psalm 19 alltid där. Ja, psalm 8 år. Ja. Och vi nu bara hittar att vi. Ja. Så jag vet det här i psalm 19 sitter. Ja. Han säger här, en dävren talar i annan om det, en natten kunjer är det. 8 år, 8 taler, 8 at ljove høyrest, gonger rød himmelsens ut om alla hjørna. Tala hans er til enda gjæra rydges. Ja. 8 år. 8 år, ja. Og at det harmonerer så vel vi at jeg vet ikke hva skulle be om som vi er å være som Rombrau sier, kapitel 8. Ja. Ja, vi vet ikke hvordan vi skulle be som be å være. Og så kommer han til at det er Anton Kjolvor, be for jokken, i soffene ikke kan sies. Og han og i den sæker gjørstene, altså, Tjaken har vært kvart så han antas det. Det vil jeg godt spela for den høyde. Ja, det är fantastiskt. Det är bara så, det är allt 8 år. Allt 8 år, ja. Ja, allt 8 år. Vi soffon inte kunde sias, säger han. Ja. Och så det som, här är det 14 till Nöjja. Att himlarna kunde göra torgods. Kvalveber på om handhavskanser. Och hos jag en dävren talar i annan om det. Ja. Och i natten kunjer ärare det. 8 år, 8 tal. 8 lever i höjder. Gånger ut till matsens. Jag kom alla gör. Och det släppte en röjme med han vi sa det här. Och det var, vi var en 16 man så det blev så väl fördöljt då. Och det som blev sagt har fatt så väl in oj. Ser man inte, ja. Så det som kommer fram här att det är det är 8 ören till, eller vers. Ja, lov herrans fullkom. Och lukar sjalen. Och vittnesbord herrans trofast. Han ger en enfald av visa. Och jag kom fram av ett här som han säger ungefär att du var så naivor. Ja. Du var så naivor. Och så säger jag Magnus, det är han som kom i så salmen att ja, men titta samman som har enfald.
Akkurat. Han gör det naiva visa. Ja. När jag säger det. Helt av det så klinkande gott alltså. Ja. Akkurat det som Herren säger. Ja. Att det är det. Alltså du kan ångat bli naiv gode alltså. Nej. Alltså. Nej. Övergiven honom alltså. Och så jag startar honom till det att man är. Och det är lojtelaten som ger mig stora alltså. Så det som har så säger en örsten. Ja. Det är skapar värst som han häver sett och i. Det är så väldigt att det talar ur sig själv och han säger så ästni här i Rombra första kapitlet Paulus sa. Det är här i Nujjan at det som vitas kan God, ligger dem jo åpe. God hever just heimon til åpenbæst, og skjønnlige være hansara. Begge evige kraft og goddomløyge hansara, sast fra skapan heimsens, til skilst av verskon hansara. Og det er så offentligt. Alltså vi kan ta oss om underroteten och Jesus han var inte så vi på att det hade förlanga i underroteten, men vi kunde verkligen undrast och hur helt enastående skaparverk är sett samman. Alltså hur det övergångar allt det som människor har kunnat räkna ut. Och så det som Paulus menar vi här, ja. Och säkert inspirerar av Salm 19 eisne, ja. Att God skilst av skapan hemsens. Alltså man kan skilja han ut fra tog, ja. Allt jag tror. Ja. Det är ju snett här vers där han säger att fyrskipaner Herrans vers mycket är rättar. Och där glädja hjärt. Och på Herrans är rönt. Det lyser upp egen och att Herrans är skojror. Han sänder fast i alla rävar. Läv på Herrans är sannlöj. Det är och rättvis. Allt som och det är dyra bara en gott. Jag mångt av få in något gott. Och så är en honänkor. Ja, mer än röjnaste honänkor. Ösnet tjänar tog in ver amet vid hemma. Han är helt dig över stora lön. Alltså. Det är så en stund det att vara i Jesus. Likam. Jag då läser det och inväntar mig tojorna. Åren det här jag man faktiskt kallar det för fyllingen. Blev en pastor av min liv. Ta och faktiskt allt det som är som heilasht. Bei sundagsskola och möte och RSSV äsne. Ta det blev livande. Att det bröt allt. Alltså det gjorde alla månader tog att det blev en sån närvaro av hans kärleka och hans så ljus och allt det som hever vi tar goda att göra. Det blev så närvarande. Och ja, och i verkligheten är till ångan tog, alltså tackna atter. Ångan tog. Alltså innan uimar här, alltså och lika mycket om är uppmärksamma på att läsa så år eller inte. Så är hans närvaro en så stark pastor av mig. Och det är det som helt mig uppe. Jag har ångan livande chans haft utan dessa här så underfulla närvarorna av honom innan uimar. Och tog också nu nämnde du här Rombrand 8 här om vi böna. Och det kom nog så kraftigt fram för mig för det. Faktiskt akkurat det samma. Vi kunde fätta bön som om att det är bara näka som vi själva röjna att formulera, röjna att inska och tro efter och sånt. Men akkurat det som Rombrand 8 säger säger något helt annat. Att det säger också till att vi stannar inte ensamma till hela hjörnet och röjna att ropa upp till himmels och hoppa på att få svära.
Det tror att han så när han säger mitt andra i Rombrand 8 att anden själva vittnar vi ande okkara att vi är bønn Guds. Och så att det här men vana vi till som inte suttja så blir 12 efter så kommer eisne anden veikleika okkara til hjelpar. Så vi vet ikke hva vi skal bygge om som bygge eira vera. Nei, anden sjálfur bygger fyri okkom. Vi soffon og ikke kunne siast. Og han og rannsaka hjørstene. Veit hva tro han andan ser. Til å si at okkar hjärsta og ande hansara en and. Og det her utfra tog sannleikan at bønarløyvi tila. Og som Jakob sier, at heilun hoa troar anden han har lagt ui okkona. Og det så akkurat det her til at vi da finner nekka konkret som bor innan ui okkon, og som kjeldan og at det opphav til alt det som hever vi til gåa gjerra. Og tog sier han tåsar om at det drekka av hesten andan og at vera biande ui andan altså. Hva hender tog vi gjerra til? Jo, det hender til at vi var fyllt av honom, altså okra salver fyllt. Vi sånne frien og vi ser her gledene, sånne regnleikene som kommer fra honom. Og til at han vi okra fokus av gjerra, hva fokuserer vi det på? Ja, fyllt av honom som fyller alt, ja. Ja. Netto. Jeg kommer ihåg som at jeg Rombrand 5, det første versen. Det tar seg nå, og det at rett stjørt. Jeg trygg hva ut under fri og god. Vi har akkurat Jesus Krist. Ja. Vi holder av et øyne gang til det sanai som stand i. Og vi røvsakene av vevn og dorkos. Vi ikke bare det. Vi røvsakene av trångten om vi vet at trångten vi skal tåle rett sinne, vi rønta sinne vevn, og vevnen gjør ikke det skammer, og så kommer det til hva det innehalt i å gjøre noe. Det kærler ikke godt sitt uthelter, og gjør noe, så fløyt det han, vi har andan som giver noe ned. Altså, det er også som innehalt i å gjøre noe, så kan det ikke være noe annet enn noe sånt. Som Victor säger om en möte, han skulle stäfast detta 4-4, och jag var så onkel då, och att min stil, säger han, och han också liksom stäfa i egen efter mer center, så säger han min stil, nickar center, så säger han att för det första är det hjärsta, säger han, ja. och för ett annat är det hjärsta, och för det tredje är det hjärsta. Och så, ja, Tvoi to hjärsta det som fått av. Det är kältan utan att liv, alltså. Till den nya människa som ui det här och hjärtan. Ja. Så otroligt. Hoxan, den här hoxan, lägga det fram. Ja. Det är ut från hjärsta någon gång och liv ut sidan här i åratöknarna. Ja. Lyt av herrarna och hjärtatun och lyt inte vitt ut. Och varva ett hjärtatun fram om allt som varva ett väder. Det är det två gånger liv. Ja. Så här dyker näka som akkurat som du säger, man fokuserar på det och så blir det till en så har jag inte fått en verelöjka och till en hoa. Ja. Att det är aktivt alltså. Det ger sig ett vers. Det är spela, det ger sig ett versk. Och som vi har nämnt inne här från Filippe Brannon om att arbeta på frälssaker, att det är ju inte tantutningen av tog som vi halta, som vi snackar om fyra, men tog att. Ja. Men man kan säga fyra att vi själva kunde bliva engagera i av dessa dynamiska krafterna som bor i oss, dessa kärlekskrafterna som bor i oss. Hej, vi lyckas stinner som tog. Vi har citerat, så jag slapp fra för att leta hända sängen fram, men det fann han tog bättre här och han är någon. Och det är, jag har läst den sängen här. Fri och still som flowen flyter. Här som anden fettler av. Miska fänka hus han bryter. Bor till bögda hjärsta tja. Fri och signaje, fri och heilaje. Djupa trygg du sval och sin. Tackna stormaner.
ledja skjegvaner her som anden kommer inn, og hadde altså en ny leie. Anna vers sier at her som søte himmelgjester, helse, liv og gledeber, troar veiker stuer trester, sturan åregg borstefer. Og det sier, eins og regn av loftet kjemer, eins og sølsjen himmelfra, så Guds ande grauer fremur, her han fettler gjørståa. Og fjóra, hikk som bonast herrans eker, sjalen trøtta, synger gled, livsens streimur, mildur vekur, flyter av til ødna sted. Og så er det sista verset 15. Og hin frelsa dyra sæla, kvarja stund hans asjon sjå, alltid prys hans kunne tala, alltid dvelja hånden sjå. Ja. Og det er så viktig som tøytan. Det kjenner vi sånkan, og jeg har sagt han med søsterne, til alt det som jeg som sagt omtaler er en verlag. Ja. Og jo. Ja. Og jeg også om det nå, i kjørskvalget, jeg vet det på utløm, og så kom det etter inn at det kvinna som var tidsen i håret her, i hans 8. Ja. Og tar rekarna framfor han, og tar skulle benytta seg av. Jeg vet ikke om han sier Moses, ja. Og så sier det vi han at henta kvinnan i tidsen i håret. Og Moses sier at hon skal støynas. Ja, hva sier du han ut til? Det er søtter for jeg frøst han. Og så han bokkar seg nye bare, et eller annet, han skriver det i hjørnet. Altså. Og så gikk han opp. Så sier han vet at han er tikkon som røyner er. Han kastet han første stein. Og så bokkar han seg etter. Og her er han øyne røyne. Ja. Som sier det i hjørnet. Og det kom så vel frem med kjørskvalget, og etter vi har kastet seg i midten, Guds frøye, vi kom inn av Guds frøye, hun var stittla, til Kristi ble der han, og skal øyter genka stittla, så kom og trykk for han. Han ble der freds og bøyer, og takk vi henne nå, så kjøtte hun det av og løyer til sal. Hva sværer du? Det ble vi i døyra ble. Det er øyne til jeg kan grå alla synd og blätter det. Og så bokkar han seg nere. Han blandar seg ikke mer på i det. Så han leier seg i midtelen kvinnorna og tar. Så det var det som kom fram. Ja, nettopp, ja. Ja. Og vi var sin inn i at og alt vi nevnte det så i støysen. Ja, ja. Så lengt om lunsjet tar jeg eldst og fører fist, og så tar yngre, og så var alle vekk. Og så pura fria litt her, og hun stendte her. Og han sier vi en av kvinna, er han ikke som dømte til? Oi, her er han ikke. Helt ikke jeg dømte til, for det sint ikke langt. Også der, den er Iva og i hæsen. Ja. Hon, Moses, og tar som praktiserer av Moses, og han, som har skapt alt, han er her. Altså, det er helt utrolig ondt. Ja, det er helt fantastisk, ja. Og det lyser så omøtelig vel etter her. Ja, men hvert vi at hvis hun, nå er det ikke viss, er det ikke avviss. Er det bare viss? Det er noe, det er hans ikke som har. Og helt til at hun så får ut det samme. Dødjatt. Nei, jeg Vi tar ikke til å gjøre. Nei, jeg tykker til at ligger i årene av Jesus her, færest det er sint ikke langt til en løsende kraft. Altså. Ja. Han setter henne i frelse. Han setter henne i frelse. Sier egentlig, nå er du fri, altså. Du slipper fra sint langt, ja. Tror at han er kommet, han er lagt seg i midtlene. Men jeg husker egentlig om at det er noe så som at hun ombår uverleggen akkurat. Ja, hun ombår akkurat. Ja. Ja. Og tar ombår som Moses, hilde der. Ja. Men det gjør det så ikke lukket vel. Det er i Paulus høysen helt i året. Ja. Ja. Tror vi får fyllt igjen. Ja. Ja. Nei, altså, hvis ikke åndrane slår opp og gjør noe, og blir verande her, Ja. åndrane iver at dette let seg gjøre.
Det är akkurat det. Så Så hvis undrande kvarver, så haltar vi at det er vi själva som har uppe på detta och har viska vi till det att det är så som det är. det är öliga kött till det. Det gör det, alltså. Du tar ligger också så nær, men tar det fyllt av undran över han, tar vi suttja han som tar vältiga och i okra livet och okra tillvärd och i ödlorna. Så det är alltid borster, alltså. Det är. Och tar här som hälsa på Moses, tar hälsa vara oförare, alltså. Det var virkelig rester, så nu kunne vi få sannleggen fram, og nu skal han standa til svars her for jokkene, og vi har feks døm her. Og tidsen i gjerene vil sagt, men en kvinna som driver for, hon kan ikke være ensmed om det. Så hver var himpasteren i ångsborsta, men hon ombår okken ødel. Ja. Det är inte bättre än en annan. Nei, Inte värre än en annan. akkurat. Att hvis det som är så tjojest här, och nu förra varit in i hesa låten, har vi förra in i det som ligger för framman. Det är det att det är inte en ontran ska grupa just. Akkurat, ja. Och hvis han inte gruper just det är att de tryckvande. Att Guds vröj om var sittla. Av hesa mannen. I för hesa kvinnorna. Och alla hinner som skulle hävna sig. Ja. För kvarva. Ja. Också där till. Ja, det är akkurat, han svärar det faktiskt, att nu har vi Rombrand 8 och Aron Eisne, ja. Men han svärar, alltså, jag vet inte vad Jesus skriver här, men kan vara han skriver också om att han är ändelåare när kvar till rättvisa som tror. Jag vet inte. Ja. Men Rombrand 8 forteller okkom. Først i Rombrand 6 vil jeg fortalt okkom om gosse elendig okra støve er det. Og hvis du lukker kanskje tenke at han enda vi her, til han enda så godt. Hvis du tenker vers 24, så sier han, arma menneska mot, hvor skal fria meg fra som lika om deg hans? God være takk, sier han. Vi Jesus Kristi, Herre okkara, så tjener det sjølver vi sinnen og lov gods, men vi holder noen lov syndarinnar. Og så helder han av fram, i vers 1, kapitel 8, at så nu ånden fordøming, fire teg som oi Kristi Jesus i ære. Tøy, sier han, lovløses anda, hever oi Kristi Jesus løst med fra lov syndarinnar og deians. Og Moseloven, hun kunne bare appellere til syndige lovene og utløse henne, men dette er veldig løndamål, at det som loven ikke var ment å gjøre, vi til at hun var måttleis av holdt noen, altså akkurat egna vanlige tilstander. Det gjør det jo godt, da han sendte sånn sånn, lykan syndig hun holdte, og fire synd, og de felte syndene og i holdt noen. Fire til som loven kravte, skulle være fullgjert og i okken, som ikke livet holdt noen, men et andan noen. Altså, vi enda alltid atter her. Vi lovløses anda. Det var det som Jesus kom for å gjøre. For å vi anda hans eier et nytt liv i det. Han sier på ikke at han har det første verset i Rombrand 8. Tøy lovløsens and. Sier han ikke? Jo. Hever og i Kristi Jesus. Lost med fra lovsyndaren. Lost med fra et lokken fra lovsyndaren og det. Ja. Og så det som loven ikke var ment til å gjøre. Det gjør det Krist. Det er utrolig. At det så anstandende. Altså, det som ikke livet holdt med et andan, men jeg har et inntrykk av, og jeg har sikkert hildt det selv eisene, og kan enda fresta til det, men til måneder, at tar vi tåsa om å være andalig, tar jo det rævlig åndsant, tar jo øyelig torst, tar jo som om at, ja, men altså, det torra bøker og sliten knø, og jeg vet ikke hva man skal si, men det alt annet. Så det bare fra hans velsigne løyve at okkara
innere mennesker fær dette her livsinnholdet som vi så hjertelig har lønget etter. Alt som da. Og tar vi så har åknat det. Som att mättas vid ångat i allt. Det blir bara. Vi vill ju inte anna. Tog att det är så. Ja. Det är så dördarukt. Det är så naktartjävna lycka väl. Så haltar vi ångat vi att vi är det eller hava det. Tog att hvis vi får halta det att vi hava det. Så fjärrar det nog väck. Ja, jag tycker det är andra bok som man ser det. Ja. Alltså, hvis vi inte switchar till att det är givjockorna. Det är givet. Ja. Ja. Men det var ju att att jag såg att det inte med och Ja, nämligen, ja. så framvis. Ja. Det har ju vi ännu gett det. Nej. Det har som nämnt Jan om undranden att han kvarvar. Ja, nettopp. Ja. Jag menar, året under, det kommer ju av att det är något som man undrast av händer. Ja. Det är ett under. Ja, nettopp. Ja. Ja. Det är det. Nej, det kan Jag jag. vet inte hur jag lägger på. Nej, alltid. Nej. Alltid. Men kanske du blir en bön för Jakob? Herre, tack för det att vi kunde vara rätt i det. Tack för det så sedan pastan har torsdag som har då jag kan in och i det som vi tar var så gott av att minnas själv. Då jag kan in och i det här som tror Eurika. För så många här så igen. Och som är lika kraftar. Jag är kraftar kältan till allt det goda liv jag. Det är inte annan namn här som kan få fram och i liv jag att det som trytt namn för fram. Bäst vi har nämnat det. Så är det livande. Tror jag anten livande ger till och gör så några. Och där pröjsar vi där för det. Och tacka så för det hesa låt och signa henne Herre till de människor som färra lusta, till de människor som färra att sucha, att det är to och ena to som kan fylla alla törvåkare, bäge och i tygene, och i alter och alla rävar. Amen. Amen. Så var det som parsten av Gjerstamal kom det enda, og vi færre takka for jokken, og vi dere, Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Og jeg får så atre legge træt at parster av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvars. Hese pasteren, han kommer eisen å være lagt her, og han kommer eisen å være senter av Kristelig Kringvarp. En annen affær, tusen takk for Jesper.